Ksolok no dame Na'i nian ba maluk timoroan sira hotu, imi telespetadores GMTV no Rádiu Nasionál FM 101.1 MHz. Imi hotu hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba epizódiu 713. Ho tema ida ne'ebé ita hakarak ko'alia hamutuk, reflete hamutuk, mak ne'e: Lian povu nian, lian Maromak nian. Voz de Deus, voz do povo, voz de Deus. Katak lian povu nian, lian Maromak nian. Ita hakarak hada'et ho selebrasaun 4 de setembro, anúnsiu rezultadu ita-nia referendu nian. Maibé molok ita reflete, ita hakarak rona uluk lai evanjellu ne'ebé mak fó mai ita iluminasaun atu ita selebra festa anúnsiu ne'e, ho klamar mós, ho hanoin ida de'it hadi'a ita-nia moris no hadi'a ita-nia rai. Maromak horik ho imi. Na'i Jesus Kristu nia evanjellu nu'udar São Lucas haktuir. Iha tempu ne'ebá, ema lubun boot ida hale'u Jesus atu rona Maromak nia liafuan. Jesus hamriik iha tasi Genezaré nia ibun. Nia haree ró rua kesi hela iha tasi ibun. Husik tiha ró, peskadór sira fase hela dai. Sa'e tiha ba Simão nia ró, Jesus husu ba nia atu hadook ró uitoan husi tasi ibun. Hafoin nia tuur tiha iha ró laran hodi hanorin ema sira. Ko'alia hotu tiha, nia dehan ba Simão: Tama liu ba tasi laran no soe da'e bá. Simão hatán: Mestre, ami servisu tiha kalan tomak la kaer buat ida. Maibé tan ita mak dehan, ha'u sei soe duni da'e. Wainhira sira halo nune'e, sira kaer ikan barak tebetebes. Dai besik atu naklees. Sira le'ok liman hodi bolu maluk sira iha ró seluk atu mai tulun sira. Sira mai duni, hodi halo ró rua nakonu didi'ak, besik atu mout. Haree tiha ne'e, Simão Pedro monu ain ba Jesus hodi dehan: Na'i, hadook an husi ha'u bá, tan ha'u ema mak salak ida. Tebes duni, nia ho nia maluk sira seluk hakfodak tanba ikan barak ne'ebé sira kaer. Simão nia maluk sira, katak João no Tiago, Zebedeu nia oan sira, mós hakfodak. Jesus dehan ba Simão: Keta ta'uk, hori oin ba oin ó sei kaer ema. Dada tiha ró ba tasi ibun, sira husik buat hotu hodi la'o tuir Jesus. Ha'u maluk doben sira, Lia Maksoin. Kristu, ami hahi'i Ita. Maluk doben sira, ita selebra tan tinan ida-ne'e ba dala hira ona, ba dala 20 resin ona. Ita-nia referendu no ita-nia anúnsiu rezultadu. Lian povu nian mak lian Maromak nian. Maibé ita reflete hamutuk hada'et ho evanjellu ita ohin ita rona. Evanjellu haktuir mai ita kona-ba ró. Katak Jesus la'o hamutuk ho nia dixípulu sira iha ró. Sira hasoru todan oioin. Sira soe rede la hetan ikan. Maibé ho Jesus nia tulun, sira hetan ikan. Sira esperiénsia ta'uk, hakfodak. Jesus dehan ba sira keta ta'uk. Mensajen hanesan mós Jesus dehan ba ita. Depois de tinan barak ita hetan tiha rezultadu, ita livre tiha, Jesus dehan ba ita keta ta'uk. Ita sei hasoru nafatin todan oioin. Ita-nia rai Timor hanesan ró ida ne'ebé maka hean nafatin, la'o ba Illa Prometida, la'o ba fatin ne'ebé mak hakmatek liu iha futuru, ho esperansa, sá tan ho tinan jubileu, ano da esperança. Ita-nia esperansa mak iha Kristu. Kristu rasik mak ita-nia esperansa. Fó mai ha'u tempu ida-ne'e atu fahe ba imi pontus ida rua ne'ebé mak hada'et ho ita-nia loron referendu nian. Ita hotu-hotu hili, ne'e, ema barak hili, maioria hili atu Timor hetan liberdade. Ita bele dehan katak anúnsiu rezultadu ita-nia referendu ne'e fó mai ita katak desizaun ne'ebé mak ita halo, desizaun da fé ida, desizaun da esperansa ida. No mós desizaun ne'ebé ita halo, desizaun ida ne'ebé mak lori duni mai ita libertasaun. Katak ita manifesta duni liberdade interiór ida, atu hili buat ne'ebé mak loos, atu hili buat ne'ebé mak fó moris, atu hili buat ne'ebé mak fó naroman. I agora oinsá, ho rezultadu anúnsiu ne'ebé mak ita selebra iha tan fulan ida-ne'e, tinan ida-ne'e, oinsá mak ita kontinua atu mellora moris, atu serví malu di'ak liután. Nasaun ida-idak iha ninia istória. Ita-nia rai Timor, hanesan nasaun, hanesan povu, ita iha ita-nia istória. Entaun ita-nia istória la kmaan, hanesan ita hotu-hotu hatene tiha ona, ema barak ko'alia barak tiha ona. Ha'u hakarak konsentra ba liafuan ida, desizaun ida ne'ebé maka fó mai ita esperansa ida, fó mai ita fiar ida. Ita-nia povu deside ho fiar ida. Ita-nia povu deside hili ho esperansa ida. Anúnsiu ne'e mós fó mai ita esperansa ne'e. Anúnsiu rezultadu ke ita maioria hili hakarak manán, sai povu independente, nasaun livre ou povu livre, nasaun independente, fó mai ita esperansa ida-ne'e. Tanbasá mak ita ta'uk, tanbasá mak ita atrapalladu, tanbasá mak ita preokupa? Se ita ta'uk, tanba buat ruma la loos, tanba ita la hamutuk. Entaun, fó mai ita grasa ida ita atu husu katak, buka nafatin atu iha uniaun, atu iha unidade. Buka nafatin atu kria pás. Tinan barak tiha ona, ita moris livre tiha ona, oinsá mak ita kria pás ne'e. Nune'e mós lori mai ita liberdade ida ne'ebé mak ita hili, liberdade mak ita deside. 4 de setembro fó mai ita anúnsiu katak ita sai ema livre, ita sai povu livre, ita sai nasaun livre, ita sai ema ne'ebé mak ita-nia dignidade, ita-nia direitus mundu rekoñese. Ita sai maun-alin ho komunidade mundiál nian, komunidade nasoens sira seluk-seluk nian. Ita tuur hanesan, ita hamriik hosa sukat ida hanesan. Tanba ne'e, liberdade mak ita iha tenke tulun ita atu halo buat kmanek no furak ba malu, atu halo buat kmanek no furak ba ita-nia povu. Todan ida ba ita mak ne'e, dala barak liberdade ne'ebé ita hetan tiha ona ne'e, ema grupu ki'ikoan ne'e mak hetan liu ninia lukru, hetan liu ninia interese. Ita haree ko'alia kona-ba buat ida naran pensaun vitalísia. Ko'alia mak ko'alia, ema lakohi atu muda. Tanba grupu ida iha ne'ebá ne'e hetan lukru di'ak husi ne'ebá, hetan benefísiu di'ak husi ne'ebá, hetan income maka'as. Ita ne'e atu serbi povu, ita hotu-hotu ne'e atu serbi povu. Povu mak tenke sai ita-nia prioridade. Ita tenke moe, wainhira tinan barak ita ukun an tiha ona, ita-nia povu sei kiak hela. Ita-nia oan barak sei bá eskola, eskola ne'ebé mak la iha kualidade. Ita-nia ospitál sira sabraut, ai-moruk la to'o, ema mate kuaze la ho dignidade. Tenke reflete, tinan barak ona. Sira ne'ebé mak hatene ukun ka kaer governansa ka foti desizaun, tenke hanoin to'ok buat hirak ne'ebá. Entaun, liberdade ne'e tenke fó mai ita liberdade ne'ebé mak integrada. I tuir fali mai, serbi, liafuan ida servir ne'e, Tetun nian serbi, portugés servir ne'e, tenke sai buat ida ne'ebé mak konkreta. La'ós serbi ha'u-nia família de'it, la'ós serbi ha'u-nia an de'it, la'ós serbi ha'u-nia amigu sira de'it, la'ós serbi ha'u-nia partidu de'it, ne'e lae. Serbi ha'u-nia povu. Povu ida ne'ebé mak dehan sai katak reprezenta Maromak ida be fó mai ita forsa ne'e. Dehan katak povu nia lian, Maromak nia lian, ne'e? Entaun povu hili katak Maromak nia vontade akontese, povu nia desizaun ne'e. Ita serbi povu ida-ne'e, ita labele uza povu nia naran atu buka ita-nia di'ak. Ita labele uza povu nia naran wainhira besik ona ba tempu halo kampaña nian. Ne'e ke ita bosok malu fali. Ne'e katak ita la iha integridade. Ne'e katak ita la entende saida mak liberdade ne'e. Povu beik ba beibeik ne'e. Povu terus hela de'it ne'e. Ita labele moris ida ho buat ida korrupsaun, buat ida bosok malu, nepotizmu iha ita-nia instituisoens sira, ita-nia ministériu sira, tenke transparénsia. Labele ida ne'ebá mak sai boot, husi leten to'o kraik nia maluk de'it. Ne'e la loos. Buat ne'ebé mak la loos ita buka atu hadi'a. Buat ne'ebé mak dois ita buka atu halo hamorin. Buat ne'ebé mak fo'er ita buka atu halo hamoos. Tanba ita rai pedaço da ilha, Timor ki'ikoan hela, hotu-hotu bele moris haksolok, hotu-hotu bele moris ho di'ak, hotu-hotu bele han dala tolu dala lima. Osan ita-nian iha, se ita fahe buat ne'e ho justisa ida, ho maneira ida justu. Se lae prontu, kiak ba beibeik, não é? Beik ba beibeik, sai atan fali ita-nia rai. Uluk iha tempu uluk ne'e, mai sira mai UNTAET, mai UNAMET, mai INTRAFET, agora mai XinaET. Ida-ne'e mak perigu la halimar. Ita-nia rai agora nakonu ho XinaET ne'e. UNTAET la iha ona, INTRAFET la iha ona, não é? Sira be ET, ET seluk ne'e la iha ona, agora XinaET mak agora iha ne'e fali. Barak la. Pode ser dezenvolve duni ita-nia ekonomia. Ne'e loos, ita labele taka matan. Maibé labele halo fali XinaET ne'e, taka tiha dalan ba ita-nia povu ki'ikoan ne'ebé mak atu halo bisnis, atu halo negósiu. Ita reflete, serbi povu, ita sai boot, ita sai ema ne'ebé mak iha responsabilidade, ema ne'ebé mak iha pozisaun, ita-nia konsentrasaun ba a melhorar a vida do povo. Tanba dehan katak lian povu nian, mak lian Maromak nian. Se ita fiar-na'in duni ba Jesus Kristu ida ne'ebé mak hanesan Deus enkarnadu, ita tenke halo transformasaun ida radikál. Ita tenke halo transformasaun ida integrada. Ita tenke halo transformasaun ida ne'ebé ba mellór, ba di'ak povu tomak nian. Ba bem comum ida ne'ebé mak la'ós ita dehan de'it iha omilia hanesan ha'u dehan daudaun. La'ós ita dehan ita diskursu sira naruk-naruk iha loron boboot sira, maibé sai duni uma coisa concreta na vida do povo para o bem comum. Viva Timor-Leste, viva povu Maubere, viva rai Timor, terra sagrada. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.